Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marhasoman gok hapentaran ma nasiam, marsiajaran, anjaha marsipaingatan, marhitei doding psalmen, doding puji-pujian, ampa doding partonduyon. Dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam maruhur tarima kasih. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in. Ungkab Ham ma auhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparibagaskon hata-Mu na gabe hagoluhon nami. Amen. Pasirsir hita dodingta, Haleluya 401, Haleluya 401, ayat 1 pakon 2. Ayat 2. Martonggo ma hita. Bapa na marholi nagori atas, na itanda hanami marhitei Jesus Tuhan nami. Tarima kasih banggal ma Bamu Tuhan, isombahon hanami bani borngin on, bani partonggoan nami sektor Sei Putih Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibere Ham hubanami kesempatan, ibere Ham hubanami Tuhan kesehatan. Age pe hanami Tuhan partonggoan i rumah nami masing-masing, porsaya do hanami, mamasu-masu do Ham Tuhan hubanami haganupan, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas keluarga. Ase Tuhan, bani na manjalo hata-Mu hanami bani borngin on Tuhan, urapi Ham hanami Tuhan marhitei Tonduy Napansing, na ihomani hamba-Mu na laho padaskon hata-Mu Tuhan. Urapi Tuhan secara luar biasa marhitei Tonduy Napansing, ase boi Tuhan padaskon hata-Mu in Tuhan, padaskon kebenaran firman-Mu Tuhan, untuk hanami Tuhan na manangar. Janah boi Tuhan hanami semakin dikuatkan, semakin dikuduskan marhitei ni firman-Mu Tuhan. Lang dong kekuatan hamba-Mu Tuhan na padaskon hata-Mu, hanya mengandalkan Roh Kudus-Mu Tuhan mengurapi hamba-Mu Tuhan, sehingga Bapa, hanami boi marmalas ni uhur manjalo hata-Mu Tuhan. Paruhuri Ham hanami Tuhan, lembutkon Ham hauhuron nami, tempat benih firman-Mu bertumbuh, Tuhan, bahkan berbuah yang lebat. Terima kasih Tuhan Yesus, sasap Ham dosa nami, ase talup hanami roh hu Bamu, janah manjalo pasu-pasu-Mu tongtong. Marhitei Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Ambilan banta bani borngin on, ai ma na tartulis humbani Epesus 5 ayat 15 das bani 21. Ase hubasahon. Halani ai paruhurhon ma sonaha patut parlahou nasiam. Ulang ma songon halak na so maruhur, tapi songon halak siparuhur ma. Pakei manggunahon panorang, ai ari hasunsahan do nuan. Halani ai ulang ma maoto nasiam, tapi arusi nasiam ma atap aha harosuh ni Tuhan in. Anjaha ulang ma mabuk nasiam halani anggur, ai hamagouan do ibagas ai, tapi gok Tonduy ma nasiam. Marsahap ma nasiam samah nasiam, marhitei doding pesalam, doding puji-pujian ampa doding partonduyon. Dodingkon anjaha puji nasiam ma Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam mangkatahon tarima kasih halani haganup bani Naibata Bapa, ibagas goran Tuhan Jesus Kristus. Marsibalosan ma nasiam ibagas biar mangidah Kristus. Sonai ma dasni. Salom ma banta haganupan. Horas Bapa Inang, hubanta haganupan. Tarima kasih ma tong hita bani Tuhan Naibata, halani ibere hubanta kesehatan, boi hita marsaor bani partonggoanta bani borngin on, partonggoan sektor Sei Putih, age pe i rumahta masing-masing. Memang siholan do hita pajumpah tene songon na biasa i gareja atau i rumah, ija hita partonggoan. Tapi halani COVID-19 on, hita maningon boi do marmalas ni uhur, age partonggoanta i rumah masing-masing. Halani ai, bani panorang on, hita boi manangar ambilan, halani idop ni uhur ni Tuhan tumang do hasa ai. Domma nongkan ai ibasahon hita ambilan bani borngin on. Ambilan on bani borngin on, bani partonggoanta on ai ma surat ni Rasul Paulus hubani kuria Epesus, sanggah ia i penjara Roma. Ambilan on ai ma na laho pagolpahon hita pasal goluh na hinarosuhkon ni Tuhan Naibata bani goluhta on. Marhitei na dob ipilih anjaha itotapkon Naibata na porsaya gabe anak ni na inNi, anak na itobus ni Naibata marhitei daroh ni Jesus Kristus, na dob madurus i dolok Golgata manobus hita. Na porsaya maningon do mangihutkon rosuh ni Tuhan. Ijalo hita ma marhitei panobuson ni Tuhan, marhitei daroh ni Jesus Kristus, jati dirita na baru, goluh na baru, hata na legan mangkatahon hidup baru, lahir baru secara rohani. Hal on manuntun hita laho mananggali jolma na buruk in, atap parlahou na so talup i lobei ni Tuhan. Marparlahou na baru mengalami pembaharuan, hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Terus berupaya laho patalarhon perbuatan hidup yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang benar dan mengalahkan kejahatan atau tipu muslihat iblis atau orang jahat. Karena hari-hari ini adalah jahat. Songon bani ayat 15, perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Janganlah bebal. Ya, jangan seperti orang bebal. Bagaimana orang bebal? Orang bebal adalah dia tahu kehendak Tuhan atau firman Tuhan, tapi tidak dilakukannya. Hanya mendengar. Perbuatannya tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jadi, sebagai anak yang sudah diangkat Tuhan menjadi anak kesayangan-Nya, maningon do boi hita mambere uhurta, pangabakta, boi menyenangkan hati Tuhan juga. Ambilan on mangujur hita, gabe halak siparuhur, bijak, ulang maoto nini tene. Anggo ihatahon halak hubanta na oto, ra do songon na etek pangahapta tene. Tapi firman on mangkatahon, ulang ma maoto, tapi bijak. Ya, lawan ni oto, bijak, arif. Ya, arif ini bisa juga dibilang jujur, ya. Anggo dong istilah mangkatahon, tindakan adalah manifestasi dari pikiran humbani pangabak. Tindakan adalah manifestasi dari pikiran. Humbani pangabak pakon parlahou, na botoh do isi ni pikiran ni sahalak. Halani ai tangkas do ipodahkon Paulus, sirsir mamikirhon atau memperhatikan sonaha patut marparlahou harosuh ni Tuhan. Bani Podah 3 ayat 7, ihatahon, ulang na dob maruhur ho nini uhurmu. Habiari ma Jahowa anjaha padaoh dirimu humbani hajahaton. Biar mangidah Jahowa do mulani hapentaran. Jangan menganggap dirimu bijak. Itu kata firman Tuhan. Seringkali manusia menganggap dirinya sudah bijak. Padahal maoto songon hata ni firman Tuhan. Bebal, sesuka hati. Tidak mau tahu firman Tuhan. Yang penting kesenangan pribadi. Hidup kita ini adalah sementara. Firman Tuhan mengatakan, "Ajarlah aku menghitung hari-hariku, agar aku bisa bijaksana untuk menjalani hari-hariku." Pakei manggunahon panorang, bani ayat 16. Masih perlu pakei manggunahon panorang, karena hari-hari ini adalah jahat atap pe hasusahan. Biasanya, ketika jolma in menghadapi hasusahan atap pe persoalan pergumulan yang berat, banyak menggunakan waktu dengan sia-sia. Waktu luang percuma, tidak dimanfaatkan, lewat begitu saja. Bila dihubungkan pada saat sekarang ini tentang pandemi COVID-19, sibuk membicarakan virus corona, kita harus stay at home. Tapi halak na maruhur sirsir do manggunahon panorang sebaik-baiknya. Halani ai idukung hita ma anjuran pemerintah na mangkatahon kerja di rumah, belajar di rumah, beribadah di rumah, songon hita bani borngin on tene. Gunahon hita ma panorang sebaik-baiknya. Mungkin bahat do na sonari on lang marhorja, bahkan ditutup, bahkan sekolah pe tene iliburhon do. Jadi anak-anak pe isuruh do marlajar di rumah, dituntun dengan orang tua dan guru. Mari kita gunakan waktu dengan baik. Kita membaca firman, kita luangkan waktu kita membaca firman, ase semakin mendekatkan diri hita bani goluhta on, apalagi masa sonari on. Kita bergumul, kita melihat siaran di televisi, begitu banyak korban yang meninggal, bahkan para medis pe tene, dokter, perawat dong do na marujung goluh halani untuk melayani. Baik hita ma homani tugasta, atap pe horjahon hita ma bagianta tene. Bani masa-masa sulit sonari on, iprioritaskon hita do ase rumah ma na gabe sentral haganup kegiatanta. Kecuali memang harus bekerja, itu juga tanggung jawab kita. Tapi harus berhikmat. Kata pemerintah, kita harus pakai masker untuk menjaga kesehatan pakon na legan. Bani Petrus 4 ayat 2, ase ulang be nasiam manggoluh marguru hubani hisap-hisap ni hajolmaon, tapi marguru ma bani rosuh ni Naibata, barang sadiha dokah nari nasiam ibagas goluh on. Karena hidup ini singkat. Jadi manggoluh ibagas hata ni Tuhan. Ulang be hisap-hisap ni dagingta. Mamparuhurhon atap aha do harosuh ni Tuhan ma ibaen hita tene. Isobut Paulus, Jesus Kristus do jumpahan boi pangarusionta tene. Boi hita mangarusi harosuh ni Tuhan ibagas Jesus Kristus. Tartulis bani Johannes 6 ayat 29, haganup na porsaya bani Jesus, iparlahohon ma parlaho na baru ibagas hapintoron ampa hapansingon na botul anjaha sirsir mamikir-mikiri hata ni Naibata arian pakon borngin. Merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Ase dong gogohta, ase dong bohalta, na laho manlawan segala tipu muslihat sibolis. Sonaha do ase boi hita margogoh? Gok Tonduy Napansing. Bani ayat 18, penuh Roh Kudus. Ulang ma mabuk halani anggur, bahat do boi mambaen mabuk hasoman. Hata mabuk menggambarkan kondisi na lang stabil tene. Parsahap pe lang martopi. Pikiran pondok, pangidah rata, palangkah pe lang suman. Bahkan tak sadar sepenuhni. Pokokni gok manalari. Anjaha labilitas do na itonjolhon. Tongon lang pitah anggur pamabukkon. Na sihol sobuton bani ambilan on. Boi do goluh na so porsaya bani Tuhan Yesus. Boi do halani hinorhon ni bagi-bagi pergumulan. Jadi harus penuh Roh Kudus. Marhorja Tonduy Napansing, ase boi hita margogoh manlawan ai ganup tene. Jadi bani ambilanta on, anggo domma penuh Roh Kudus hita, dong tolu hal na porlu bani sada halak pengikut Tuhan na dob ipenuhkon Roh Kudus. Ai ma pertama, marsahap marhitei doding pesalam. Ya, doding puji-pujian, mandoding ibagas bulat ni uhur. Dengan hati yang terdalam, ada ucapan syukur. Haganup na isahapkon gabe hasaksian, lang songon hata nokon ai, parsahap pe lang martopi, ai ma anggo domma mabuk tene, mabuk bani dunia on, rosuh-rosuh ni dunia on, rosuh-rosuh ni daging. Na lang na tarsirang homa humbani Tonduy Napansing, ai ma anggo domma marhorja bani dirini halak na porsaya, boi ma bersekutu padomuhon hata ni Tuhan bani na marsahap pakon hasoman. Lang lapung ni hata be sahap, tapi hata yang membangun, saling menopang, saling mengasihi, saling mengampuni. Sulit do memang mengampuni anggo lang Tonduy Napansing na campur tangan. Ase terbangun relasi komunikasi na berdaya guna, pertumbuhan motivasi pakon malas ni uhur. Tongtong ma marterima kasih, taat kepada Tuhan. Marsibalosan ibagas biar bani Kristus. Sikap martoruh ni uhur atau rendah hati, bisa saling menghargai. Jadi terwujud ma suasana na harmonis, damai, sonaha na italadanhon ni Yesus tene. Sonaha Ia patoruhkon uhur, ipalumei do dirini, sonai do ge hita. Maningon boi do patoruhkon uhur, ase boi marsijaloan. Ase boi hita pasonangkon uhur ni Tuhan. Lang pitah manarima berkat-berkat tumang. Halani domma hita ibaen segambar pakon Tuhan. Ase boi hita songon na tarsurat homa bani Lukas 14 ayat 11. Ai sagala na pagijang dirini patoruhon do, tapi patoruhon dirini, na patoruh dirini sipagijangon do. Tinggi hati adalah mendahului kehancuran. Lang dong gunani tene. Ase marhitei ambilan on, boi ma hita sebagai berkat i rumah tanggata masing-masing na parlobei. Halani pelayanan na pertama ai ma bani rumah tangga. Halani dong do hata mangkatahon, sia-sia menjadi singa di luar, kucing di rumah sendiri. Dari hati keluar kata-kata yang baik apabila hati kita baik. Jadi, andohar ma bani ambilan bani borngin on, boi hita semakin kuat, semakin margogoh, semakin saling mendoakan, ase boi hita tene monang segala bani pergumulanta, khususni bani masa-masa na sulit sonari on, COVID-19, hita martonggo, ase podas berlalu tene. Karena badai itu pasti berlalu. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih, banggal ma sombah nami Bamu Bapa na marhorja i atas, marhitei Jesus Tuhan nami. Halani domma Tuhan, ijalo hanami hataMu bani borngin on. Ham ma manyempurnahon in Tuhan ibagas paruhuron nami. Ase boi Tuhan in menjadi suluh bannami, menjadi rigapan bannami, sehingga bani pardalanan ni goluh nami Tuhan, boi hanami menjadi berkat, menjadi harosuh ni uhurMu, janah boi dalanon nami harosuh ni uhurMu Tuhan, marhitei Tonduy Napansing. Holong ma Ham Tuhan bani haganupan, khususni sektor Sei Putih Tuhan. Borngin on na manjalo hata-Mu i rumah ni marsada-sada. Ham ma Tuhan na masu-masu sidea haganupan. Bere Ham Tuhan kesehatan, bere Ham malas ni uhur, age bani orang tua nami na lansia Tuhan. Age pe sidea ibagas na lemah secara fisik, ase partonduyon ni sidea, iman sidea totap toguh Tuhan. Sebagai pendoa, sebagai mambere podah hubani niombah age pahompu, ronsi hubannami haganupan Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan bani panorang na laho roh, hanami boi pajumpah ibagas malas ni uhur. Tarima kasih Tuhan, sasap Ham dosa nami, ase talup hanami roh hu Bamu, janah manjalo pasu-pasu-Mu, marhitei Jesus Tuhan nami. Amen.